ND News, ND Loke bo ta busca, loke bo ta busca. Nos a combersa cu señor Norman Serfer, vocero di Ministerio Publico, y el a conta nos cu mañan tin dos caso interesante den corte. Un di nan t'e agente policial cu ta wordo sospecha di ta complice den e caso di Hato cu a tuma luga na juli 2014. Y e otro caso ta di un docente cu a abusa sexualmente di un alumna menor di edad. Djabièrnè awor ta bai tin veredikto den dos kaso, unu di un agente polisial, ex De Wey, e ta wòrdu sospechá di tabata envolví den un dòbel asesinato na aeropuerto Hato na yüli 2014. E agente polisial aki, apesar di su envolvimentu, komplisidat den e dòbel asesinato, tambe posishon di dos portofon di polis, ku el a hòrta for di su doño di trabou, for di kuerpo di polis. Djabièrnè awor nos ta ferwagt di korte ku nan ta duna veredikto den e kaso aki. I tambe un otro kaso interesante ta ku tambe a haña hopi publisidat den medionan di komunikashon, un dosente, un hòmber di nòmber S. El a wòrdu detené paso komo maestro di skol el a faya den su trabou pasobra e ta tin relashon seksual ku un alumno, un mucha menor di edat, un mucha muhé menor di edat. Kaso a keda tratá dos siman pasá i djabièrnè awor tambe lo tin veredikto den e kaso aki. Dus mi ta kere e dos kasonan ei, e verediktonan ei lo bai haya hopi atenshon di prensa.